Nimene programu yake ya tikampe kuno ku MBC ndipo tukamba kwambiri lero nkhani imene yakuzana ndi mbusa John Chilembwe. Titi nalikizirana pamene paja tifuna tipezwe ku nkhani ya kaphedo kake ka John Chilembwe. Komanso ena amati nkromene sadafetu, ena amati adafira mu Esperanza mu manda yake. Ena amati inkulu ameneyu anakwera ndege anapita ku America, ena amati anapita ku England amene mukambiramo. Zinaenda bwanji komanso ana ake anaenda bwanji mkazi wake aida Chilembwe zinaenda bwanji mwezi ambire pankhani yakufapo ndana kuti mission itasokoneka pa 23 January mutu ujata mpasira mu church 11 o'clock anapanga service kupemphera ndi mutu uja kwabe zinali bwino maripota analandira kuti simsizili bwino ndabusa Chilembwe anazabe mphaso kuti bwanji tipanga abandon tizisiye tithawe ali sathawe ndaliya abusa mukatozera kuika kwa abusa Chilembwe anambe pacho imozo kuti chimecha chitika apa azimayi onse apanga abandon camp apanga abandon bachoke azimayi onse tapemphera akagone achoke akagone mizozungula pya imfa pano ati panga atake nthawi nayo yonse ndi anavomera kuti anthu azimayi onse anachokapo kenako chakumazuwa 23 January pompo abusa John Chilembwe anapangaso abandon Providence Industrial Mission anachokapo anatenga ndi mzukulu wa Morrison Chilembwe anakwera phiri lomwe lili tikafika pa PIM tikamayang'ana pafupi 1 mile timati Chilima Nkhwanje hill ndi abusa Chilembwe ananyamuka ndi fotokozo abusa Chilembwe nthawi imene ali munthu odwala amavutika kwambiri ndi asima ali very asthmatic abusa amavutika ndi asima komanso kuona amavutika samaona komanso ina itayo vuta ifwa chaka chotha kuti mwana wawo wang'ono mukamuna chituza amakonesa kamwana kena kakakazi atayima nawo kaema ana atamwalira so ena amati so psychological reasons akufaina pa Chilembwe pangeli vote ndi abusa Chilembwe ananyamuka kupita pa anakwera phiri Chilima Nkhwanje phiri kuti mphanga kumene komwe anthu amairoza mpaka pano kapita kuti abusa Chilembwe anakabisa mphanga menemo amavutika kuona ndipo maripoti osankhondo ndipo mwa pabwino kwambiri amazowa kuchitazo Chilima Nkhwanje hiyo makaya malazima kujambula mpana akwera amayona PIM komanso amona ngulu mission ndi amanandira maripoti mwezi makhalira mkulu wa nkhondo anthu amathamanga komakoza abusa pano zili mwakuti anakhala pamene popo ulendo umene kunawe kuyamba kwa ulendo wa Chilembwe ku abusa Chilembwe mwina kuti chikambola naye zinayendera bwanji mise ena amati makambaza Morris Chimpere Chilembwe yes ndamene muti anapita naye kupi ana ndezuko ndi amamenda naye amene ndina amanena kuti akuti amafanana naye kwambiri ndi anatenga ati maski ndikumveka yeye kuti atazona ngati ndi John Chilembwe muna mafiyo amene ngo ati bwanji iye ndi theory inaso imeneyo muna bwanji ndimwe kankha iyi ndi mulibwerese ku imene kwa iyi hadikhanga ndikamene theory ya ndakura phipene paja pa 26 lachiwiri mpomwe asilikali abwera anu kugonjesa by the way asilikali chonche mbona azungulira mfurija zimagwira ntchito kuyambira Sunday anamenyana ndi asilikali anakaba yes komanso anakaba so kumagomeroso anakaba so mfuri kumagomero 1000 atanakatenga osati kuba anakatenga ya constitution anakatenga mu history anakatenga then anamenya nkhondo Sunday ana manka kaperekeza amayi abusa John Chilembwe fana kumanda asilikali nkhondo kuchokera kuchitazo Ruboma kuti azapanga surrender azimayi amenewa by the way alisema zoti abusa John Chilembwe ndi Mai Catherine Livingstone alembera nako kuti makala atatu ma note koma nditika pathawi ina motota atapanga atamenya nkhondo imeneyi anakhanga agonjesa azungu anapanga retreat pakana David Kadu anasungula nkhondo imene kumanyira ndi azungu tutangolo katika ngolo mali pambombo katika ngolo katika mabwera chawo kana anagonjesa komano lolemba 25 ndi makamaka kuti la usiku wa lachiwiri pa 26 lolemba ndo malakati atani agonjesazo koma lachiwiri usiku banda kucha pa 26 kunapeza kuti mmodzi mwa asilikali John Chilembwe anagalukira amatilipenga anazemba kwa uzazungu bota abisala pati mujota pati kuntipa sonjo kuchilazo abi ali pantipa sonjo pompapa ndazungu anabwera kumbuyo kuchoke kuja kuli ma shop pa PIM pati anati ngomene kuja iwatanga na kuboma huko ndipo mata atere ndipo ali mfuti zobayazi anagonjesanso mpaka nakufika ku PIM kuja akuti atatowa nyumba mwa abusa Chilembwe azungu anapeza tii wotentha makapo ati wotentha kuti anthu amamwe ati posoda kumpano koma sabusa Chilembwe fa abusa nyambala nyamuka kale pa 23 kupita pa phiri yes ndipo wanka unonga chali chichija nkumatero ndi abusa Chilembwe pa lachi anthu anakhamukirano arononga mission lachi 26 azimayi aja mawido asilikali ovula anakhamukiraso kuti kuphira Chilima Nkhwanje kuja kuna nthawi ya mvula mwana lochepa abusa Chilembwe anazoti ya ngati zimenezo tieni tinyamuke tikakumane muzi timati muzi wa Ndanga ulipo kwa mfumu wa Ndanga tikafika pa Thumbwe apa tikakumane pa Mawa na amanena ngati lachitatu ndi anthu anapita pamuzi paja kuma uthenga unafika sodi abusa Chilembwe ali mukakumane ku trading center mati Nchezime kusogoloko ali mukapeza kumene koko flag amene maina amene analipo bobe
mu 1950 alipobe mpaka Yeah, imene yes mwandanga alipo ankayugwiza uyu mweza mwandanga mulipo chezime mulipo nde pa 27 January abusa John Chilembwe anapita kukasanzikana ndi Maida Chilembwe masungidwa kunyumba kwa mkulu inatimata Isaac ntchito zina anapita kwa usiku anatsika kukakumana nawo ndipo anasanzika komanso anapasa kalata bambo Isaac Chambo abusa John Chilembwe on 7 January kalata hii mukapereke kwa DC kuchita dzulo zimalemba amenemo tizifuru sogoloko asanzika ndi Maida Chilembwe because ndikakumana nonse la yeah nene Antony okay analemba kuna kuti ankapanga salenda kuna kuti palizo izi ambira manatu analemba kuna kuti zomwe timafuna takwanilisa sopo tilokonzeka kuti chimufuna chino chomutani kuti chite ndiye dasi adala azimayiwa ananuwa azimayi tinagwirawa kuti muzwe kuti ifeyo sinafune kupanga chipongwe kumano amene anagwira ana azimayi achizungu kuma kuti anagwira azimayi achizungu pacha okay yes amachero anaenda nawo mpaka kuandikira ku koma sanafika pya yemo anaenda nawo ndi amene ndamene anali kunyumba kwa akulu amene muti not ya malemba mugwizana ndi azimayi wanali kwina analiso ndi akusokuza ndi wina koma inoti amampasala Isaac Chambo mwina sasokoneze pali inoti ina imene apita kwa nzimayi kwa yokhuzana ndi nzimayi yes yokuti azimayi akapereke kwa DC ndiye pali kalata yomwe anapasa Isaac Chambo mwandi penepo ndipakonse akati anapasa Isaac Chambo anayo khuzana ndi azimayi aku PIM okay azikazi ndi ana aku PIM ma followers a Chilembwe yona kuti asamala asapange chipongo mbiri ikuvuta kumveka chifanya kuti nakasita kulea ndi mbiri imene takhala kuyiphunzira imene imango zofala chifano kuti history yathu sizimafuna mafolo zapo ndimuna tukanika kumvetsa panopo komabe so anakonza anakumati bambo Isaac Chambo anafuza ndi Aida Chilembwe kwa fotokozera komanso abusa Chilembwe anaendera midzi kuti aone support mama khalira komanda usiku anaendera kunsoni kuti aone anapeza mizi yambiri yathawi sina yovuta atu pamagona nyumba pali pamagona nyumba anthu mizima otchedwa azibambo kugwidwa kuomberedwa mnayi pompo instant justice azungu ajakafika iwe khangati ukangoloza kuti amaombera ku mizima otchedwa ndi anthu anathawa magona mmapiri abusa Chilembwe atayendera atasika kuphiko chona kuti zinthu zavuta ndipo pa 7 poanka kauzana Mayi Chilembwe kuti ndikupasani kalata ndazimayi nonse ndikupasani kunchezime mupita kwa DC DC era kwa chizungu nthawi alai bambo Methop kunakha azuma DC angapo mwana isatira ankhani ya abusa John Chilembwe kuna Philip Mitchell kuna Methop maso kunali bambo Weyat omwe ana isakura isatira ndikanata ananifotoza kuti ifera gonja pitilizani mene no kata iya ankapasira Mayi Chilembwe ina yo aperekeza anthu akupaya mwacha kuti sinachite mwano nkhondo azimayi anu sono tukuwapereka azimayiwo kuti ani mwasamalire ndiye abusa atafika kundanga lachinaili sana kumane nawo zona anazompite kunchezime akufika kunchezime gulije panali anthu 77 panali azimayi 52 ana 24 gulasi anamba nawo sokuya anaenda wapansi anafika pa nchezime pajana pesa abusa Chilembwe atakhala pa khonde amayimba nyimbo za Mulungu ndizo kwa Morrison Chilembwe komanso andigalwa black wakuda amachula kuti Bruce anapasa muna zina chipongo mati Bruce ndikopora amayimba Kristu limbikani ndimaganiza choncho kuti Kristu libe ndiye atafika pene paja abusa Chilembwe anayankhula anthu aja kwauza kuti ifeyo anadandala kwambia anadandala mafumu ndi anthu achikuda sanatithandize timagaza atithandiza mafumu athu koma zofisa chisoni kuti mafumu athu atiukira atipereka koma zofisa sotona anthu amene akupanga khaza kwambia ana asikala chikuda ama native police officers na abanga khaza kwambiri posana ndi azungu ndi abusa anawo zoti zofesa sunatiukira sanatithandize takangata zativuta ndi chimene chitika apa musalanda ule sinapange froti wina tapanga kuti timenyero fuko masogolo muno ndipo zayenda bwino ndiye anang'amba nsalu abusa yoyera nkwapasa bambo Isaac Chambo kuti munyamule ina amatanamba mauti salenda kuti munyamule mwanyamula azimayiwa muzibana kuti kuboma koma nauza kuti muyesese musakapereke azimayiwa kwa munthu wakuda munthu wakuda nasiya kukhulupirira na kalekale ifana pira kwa mpira abusa John Chilembwe ndi mazifumu na musakapereka mukapereke kwa azungu officer wake wa chizungu basi koma na munthu wakuda chondi ifana anthu amenewo azitengera pa ngomo ndi Isaac Chambo ananyamuka ndi azimayi aja kumapita tangoenda pang'ono anakumana ndi gulasi kala nkhondo amayisokosa ndi Captain Shawe anagwira anapereka kalata ija ali ayiwe kunama Chilembwe ali kuti anamangira pa mtengo azi apha achambo aja
mwaikulu tunatukira captain wa chizungu kozo ya musape tenti mondone chembwe akungofika anampeza John Chembwe chali pakhonde pompacha ndi abusa John Chembwe panchezi makana abusa John kana kugwidwa malinga ndi nkhani imene kwafana akaenda kugwidwa panchezi me chifana ape sali pakhonde ndi abusa John Chembwe anazaona ndizuka nkulowa nyumba nkutseka chiseko ndi aseka janabula kuizungula nyumba ichi ana John Chembwe ali muti ali nkatimo osoda abusa John Chembwe atulika chiseko ubwino omanga nyumba ya chiseko cha kumbuyo ndi cha kutsogolo abusa John Chembwe anatulika kuseri kwa nyumba nkulowa muchimanga ena idea lao anali theater Arsenal pakwao ndi idea laka amaenda amwe Abdullah John Chembwe anali hunter ani mwenje wa njovu yes amapita ku Mozambique ndi sosoja mauzo wabuno kwambira malali kilaso kumene kuti ndesunga gwire Arsenal pakwao analo mchimanga asowa ndi Morrison Chembwe anayangana ngalo sapeza anatenga azimai aja azimai 52 ana 24 captain Isaac Achambo uleni nawo kuboma pa 30 January anatenga pina kuzomba anasegula prison imene kuchoka masunga so abusa John Chembwe kuyambira pamenepa ndipo mpani nkhani sopano chifukwa amaenda amazungulira miza amene pakati pa kumigowi pano kuphalombe ndi mchezimei pamenepa mpo amaenda kumasamalidwa pamenepa ndiyeno zomwe amachita azungu pa 27 January District Commissioner wa Blantyre bambo Louis Trahin Mogridge by the way zinauti Mogridge yo anthu so akuda amalephera kulichula ndi amanguti mangulenje ndipo panambia zoti mukamva munthu mangulenje ndi Mogridge district of Blantyre babo Mogridge namba pamangoti bambo mangulenje anapanga issue notice jali wodi changa yama 20 pound mapaundi awiri kwa tamagidwa awa ndi anthu anali pakalikiliki funafuna John Chembwe iratuka pa 7 January ndi mozi mwa anthu amana anagwira ntchito imene anafuna analosa neso ndifuna John Chembwe anali private Garnet Kaduya nsikali wachikuda wakumulanje boma nananyamuka alayi pakali pano mukapita kuphalombe kumigoyi kuli muzi wa Garnet Kaduya koma kuja koma kusoko mwacho kudaso David Kaduya anali mbali ya anali mwa mfumu wa Kaduya amene ananyamuka naye neso ndigwirepo ntchito imene ndifune Chilembwe anasanzika anampasa kalata ndi anga nambali ya kwathu kumigoyi phalombe ndanafika kwawo atafika kwawo anagona kwawo ndi pali nkhani ziwizo zimakambidwa pali nkhani kuti mmodzi mwa mphunzitsi ngwamkulu wa mpingo wa CCP mane thamere ma Church of Scotland ndi amana mpanga tipi kuti mkulu yoto ali momuno funa John Chembwe akusungire momuno to ali chakonkulu ndi Garnet Kaduya anagona siku inali ndikupita paina kukhala pa 1 February anayenda akuyenda anapeza malo kuti magona anthu kuoloka migowi anaoloka msinje wa migowi fika pamalo ena msinje umene mpaka pano simazoka wanu amati tribute mozi wa misinje wa migowi kuandika kumeneko chakuandika kumene koko amati kumangana amati chino Mpeni Hill phira chino Mpeni chakumene koko fa bosa chomba anapeza kwa migowi anapeza kuti pamagonedwa mweponeka pamagonedwa paja anata okay I think ndi kina kwachoka pano naso ndithudi majombo kuti majombo mapanza aponda kulowera kumalo kuti habena ndi kwalimidwa chimanga na February ndi kunaiso konyowa ndi not okay chiro isingayitendeka natumiza report Garnet Kaduya kutumizira kumulanje boma kuti atumiza asilikali ndi boma inatumizira asilikali ena okwanira 5 pesa machora asilikali 8 osona lachi kuda palipo nzungu ana asilikali kudaja Nyasaland police ajama vala ma soko kuchoka pofika hapa kumabeya kupisira bulobo kumalibo panda nsapato futi kwa pasa hapa panda nsapato asilikali ngiramina anafika kuti khanga romolo kwa John Chembwe ndokuzibona namba kwa londola ama kwisa ntchito mapazi zotinda atango andikira umozi mwa misinje yomwe malowa migowi yomwe mpaka pazinake sizi bikabe kuno bwino anamba kupangidwa ataki asikala abomaja panali Garnet Kaduya yawo paniso nsikwa mali Sergeant Hussein panali amata Kopolo Mandanda panali a Private Thomas paniso a Sergeant Naluso kagukane kamene koko kasikali ali paniso Kambalabe anapanga pachizikuti mali they came under fire kuchokera kuchija kwa nsinje uja osanayamba kuombera ndiwo komwe gulu lachina John Chembwe lija limaombera gulu la asikali makwa londola mwina mafuna aziteteze kuti achedwese ngati military tactic kuti athawe ndi awaguli anamba kuombera nsikali Mandandayo Private Mandanda kuombera kena kwa namuombera mkulu ina manamba kuombera mbali yoyo anala Morrison Chimpere Chilembwe aja ndi amaombera ndi anazamuombera kumasanafe ndi kena kono Kambalame sikali Kambalame ndi amana zaombera
ndikupha kwa baba susana ifa mumbolo manga apereka private Thomas kati namupha ndine Morrison Chimpere Chilembo amachula ndi Thomas komano malinga nweko amachula sana mupha ndi Kambalame ndi amana mupha Morrison Chimpere Chilembo ataombera kumombera mbali manager Abusa Chilembwe anatawa pamene pali nkhani uzunguza kwambiri pamene kuti gulu limwe likaomberedwa la Abusa kumbali ya Abusa Chilembwe kula anthu folo kwali Morrison Chimpere Chilembwe John Chilembwe ndi ana awiri pali kususa nokula ana amene wanali ana John Chilembwe fana John Chilembwe ndi ana awiri achinyamata nthawi imene panali Donald Chilembwe komanso panali John Chilembwe Junior yemwe anamusintha zina azungu kusandutsa Charlie Chilembwe koma ana amene wamarekodi ndi ananyamuka pa Mchezime ananyamuka limodzi ndi Aida Chilembwe komanso ananyamuka limodzi ndi azimayi osaja kupia yemwe azikazi awo ndi anawo kumapita kuboma koma malinga anyamata operekera umboni kumulanje boma pa 4th January sorry pa 4th February 1950 anena kuti anaona anthu folo kuti anaitanaso court sidina ayima court tipite kumene panali timati inquest pa 4th February anaipanga chair ndi bambo assistant resident magistrate kumulanje boma bambo Collins Grant anakhazika ndi tupira Abusa Chilembwe anaipanga examine analipesa ndi tipite kumene ko mazilo pamene akufanya yes so atapanga kuti anthu ajana atampha Morrison Chilembwe anathama ngisasu ndipo anatenga fuli amaombera Abusa amene Aganeti Kaduya ndipo amba kwathama ngisasu Chilembwe atangoenda tunda wani mayi wanapeza anayamba kuombera ndi analuso private naluso kuombera koma Abusa Chilembwe sanafe anaomberanso Aganeti Kaduya Sergeant Hussein ati Abusa Chilembwe anangozungulira ndikuyima usagwa Aganeti Kaduya Sergeant Garnet Kaduya no anaya private Garnet Kaduya ndi amene anaombera chipopolo straight chinafika mmutu mwa Abusa John Chilembwe ndipo panazagwa ndipo mfuti mama omberera Garnet Kaduya ayi ndi jawa mwana mulanda Morrison Chimpere Chilembwe ataomberedwa ndi mwana kwisa ntchito anafa pompacha ndi anaopa kuti apapa kuti anyamule Abusa John Chilembwe tisenawo anthu atipa fani munthu otchuka mutete tani chifukwa chake chakumadzulo pa 3 January pa 3 February ndi anaitenga thupi limene lili ndikukalisiya Palikuleze Estate kana Palikuleze Estate ndiyofunikira amati nyumba mwa DB Riche finalinso ya Alexander Law inali ya Bruce Estates anaisunga mmene muje mamawa mathirikolo kwa Aganeti Kaduya anatenga njinga yo Palace kupita ku mulanje boma kapereka report kuti itapha munthu ndikupanda Abusa Chilembwe by the way pachama pha pachanapeza kuti anapeza ujene Abusa Chilembwe anapeza ndi zipolopolo statu koma analibe mfuti analibe mfuti pamene pa Morrison Chimpere Chilembwe pacha anapeza ndi zipolopolo 5 ndi futi ndipo futi yo namba yake ndipereka kusogolo ku futi namba ya futi imene yo so zapangira zimene zijazo futi ilipobe kapena namba ina munango yesunga namba futi 953.12 /07 namba yake ndipo Fulimana apera Abusa Chilembwe mwati katipanga summarize ndinovuta Fulimana apera namba ya futi ya 15.23/07 ndipo inali ya Nyasaland Volunteer Reserve akupa naiba ku Magomero kunyumba mwa a Thomas Roach chifukwa Thomas Roach ali makani wa ku Magomero acha anaiso mlembi wa Nyasaland Volunteer Reserve pamene azungu makakisa magulu acha ndamale zungwale samene akuphunzira kuombera futi fana chilongo china chochepa ndi ali samaphunzira panga training ombera futi in case anthu ali panga ataki alizika sampasa futi azathe kupha munthu vitizana nkhani yathu so yes so anafika mama wa Garnet Kaduya ku mulanje boma kwauza a district commissioner pama kusudo maina kuti anali Abusa aswa CP Reverend Akbar Smith koma ina msona isa Collins Grant ndi anafuza tapa munthu ali woke chabwino ananyamula ngolija thupi nanyamulidwa pa ngolo inafika ku mulanje boma 8 o'clock anayamba kuliona ndi anali wachiwiri wa Collins Grant Collins Grant resident magistrate analiona ndi achiwiri awo Henry Vance Henry Vance yes ndamana anaamba kuliona thupi limene lili ndi ataliona anafotokoza kuti analiona motere fotoza kwawo anaona kuti anapezamo thupi lona choncho ananena kuso anapeza kuti munthu anapezamo thupi linabwani maglass koma ku right kunali kuphwanyika kunali maglass ngati angawa koma kuphwanyika ku right komanso anaonanso kuti anaiso kuti maglass natimati pinceness kunali maglass ena ake ongo ndifotokoza na janali ali Holland Vaso
munthu ujana so anapeza kuti pali magasi ena anophanyaso light anapeza kuti munthu onse anabwera ndi zipopolo 5 anapeza kuti mkuluyu anavala shati ya mitundu komanso anavala coat ya dark blue anapeza kuti mkulu anavala so pamambo kati mwa coat anavala jacket ya pijama ya mizere amafusa abusa chilembo choncho anavala trouser ya grey komanso ananena kuti munaiso magambo momo zinabwera nawo solimozi komanso anafotokoza kunena kuti amaoneka kuti munthuyo anali ndi mabala atatu mabala oyamba inali pa polumikiza ntchafu ndi mwendo bala lachiwiri linachokera kumbuyo kwa nsana kutulukira pa mimba bala lachitatu inali pa kuti joti matitani sagwada inadusa pa nsagwada apa nkusempha inakagunda ubongo nkutulukira pa chipumi ndikhupira chipo chimecho nchabambo gane tikadiwa jana ombera kumutu chichi chomwe anagwa pansi abusa chochilema anafunsanso munthu anali wonda kwambiri anafunsanso kuti chala chake chimodzi chinachi chionongeka mwina chifukwa choyenda komanso kuti ku left kwawo paphanzi panali chibala chinthu chachikulu munthu ndithu anapena pakana kamwina kuyenda kansapato anali chibala kwambiri anafotokoza anapereka chithunzi chomvera chisoni cha abusa John Chilembwe anafotokoza choncho ataona ndi titatero pa 4 February Collins Grant anaitanisa inquest kapana investigation nkufusa mboni basi ndabusa da Chilembwe ndipo nabwera anthu angapo omwe anaperekera umboni anayamba amene Holland Vaso kuna kuti ine ndikwadziwa chifona kumana nawo amene wabwera ku machemba kusapanga ulenje ndi ndikwadziwa neso makapanga ulenje wa Anjovu mkulu wake ndiye mweyo kunabwera private Thomas amati ndakhala kupia yeye muzaka 3 ndikunziwa mbusa amene anabwera aganire kaduya kuti neyo nakumana nawo pali Chenya bridge akuphika akuchokera kulenje nayankhula nawo nacheza nawo ndomwewa komanso nakumana nawo mu shop ya Mandala ku Blantyre tugula zinthu ndomwewa anaita naso unali gardener machemba anali amagwira ntchito kwa nandira amene wandikwaziwa 1909 nakumana nawo ku Blantyre akwanyumba akapemphera sono kupatula anthu amene anthu ambiri anachitira umboni ndachita umboni Collins Grant anapanga certify kuti ndachilembo ndomwewa komanso Reverend Akpat Smith nachita sombole ndikwaziwa ndi mawu akulalikira ndanalamula kuti munthu ameneyu akayikidwe mobisidwa chifukwa tikati muike mwachisokonezo ndi kuti pakhoza kubwera chisokonezo zikomono ndanamtuma mkulu wina amagwira ntchito ku Mandala kuboma pamulanje bambo John R. Downs kuti bambo achikulire simagwira ntchito ku Mandala kuno niyo tikutumeni ntchito yovuta kwambiri mukadikire munthu kwa malo pobisika ndera chabwino bwana ndavomera dwe vuto anatenga asikala apolisi achikuda awiri kupita 2 miles kulowera kumwera kwa mulanje boma kumwe ku Esperanza Estate panopo ku Esperanza Estate ndipo anamwika Chilembe malo abusa Chilembe malo omwe anabisa chama 1952 mkulu amene yuyu analemba kalata yake John R. Downs yonyadira kuna kuti ineyo khani yako pomwana kidwa abusa Chilembe dolo wake amene ndikuziwa ndine ndekha mpaka pa 1952 tinamwika 2 miles mu Esperanza Estate ndi mkulu wina chaka nthawi yomwe chama 1915 Andrew Stark amalima tea akacheza ndanya mata yake akucheza nawo mkulu wina akucheza mkulu anatoka amaziwa mmodzi mwa polisi awiri omwe anapita nthawi yokaika Chilembwe icha ndi ineyo mwana wake ndikwaziwa sikupana mwika chimwe anthu wawo kunama zungulu kunazo ayi ndikupaziwa kwambiri ndana tiye ati ngagari moto yake ndi zungulu anatenga sonzo zake kopa mawu anatenga bambo dog fig tiye ndizipita akuona ati munthu chakwenda 2 miles kulo cha ku Esperanza Estate ngoze Chilembwe anayikidwa malo ano bambo Andrew Stark atabwerera kuboma ndi anatenga map fanta imeneyo mkuluja anakamika ucha John R. Downs ali moyo atapita kwa ku Scotland ndi anatenga anakapeza map acha makhala ndi zolembera ndipo sana map wambaye amatha kulozera malo exact degrees chani nkuntumizira kuti bwana mkulu nakwa ntoza kuti inu munakayika busa John Chilembwe malo ako Esperanza Estate ndi mutithandize kuna kuti malo ake ndamenewo munapewa ndipakoze amene anachitumiza no mapuwa anali olemba kuti timati Stuart Mogg pepa tikakoza yoncho kuti Andrew Stark wale anthu atatu pamafuta kuwalumikiza ngati John R. Downs ndamana akayika ndi asikala awiri achikuda chama 1952 analemba kalata yake kuti ineyo ndine khamene zopaneka ndikudzemena namwikacha Andrew Stark anazatu watani wayankhula ndi munthu yemwe atayenda naye mtunda ayenda kuti nali mmodzi mwa ine amene ndine akayika John Chilembwe anapita naye kuti anapita kukayika malo aja ndiye chifukwa chanachona kuti Stuart Mogg analumikizana ndi Andrew Stark Andrew Stark anatumiza mapuwa munthu fana tumuchira so amene fana amene amana za tusan report omaliza Andrew Stark anatumizana kwa
kwa mkuluyu anazapanga maki pamapo pacho malo aine ndikuyapo ekesi ndipo atayang'ana kugwisa anapeza kuti malo munthu omwe odi amene mkuluyu wachikudayo anatengerako Esperance Estate. A Stuart Mogg ndamana thanziranso kuti marekodi amene wakhale moda. So mwina pakumaliza kweni kuti tupita abusa John Chilembwe malinga ndi kufufuza kumene kuko. Yes. Ili ku Esperance Estate ndipo malo ake ndoziwika alipo anapangidwa marekodi alipo abambo Andrew Stark komanso bambo Stuart Mogg omwe analemba mbiri ya abusa John Chilembwe anankafufuza nawo so anakwanisa kufufuza kupeza mapo nkuwatumizira astakiwa anatumiza kweni astakiwa ndamana anatumiza kuma anatumiza kweni Stuart Mogg pepo pamuzunguza patatu Stuart Mogg ndamana anatumiza anapeza ndipo anthu Stark anayika mike kuti ndi apa atakuma naso ndanza waja dog fig achaenda nawo limodzi ndi munthu wakuda kufufuza malo aja anayika kuti malo ake ndi awa pa x palipo kuti malo ake ndi awa azatuwa azoyezayezawa amatha geography bwino GIS GPS kukafufuza akoza exactly ndi apa ndipo ndikufanele kuti mzungu ndi munthu osunga marekodi saka kumkwira munthu osayikapo chizindikiro no pamene kumwana ayikapo cement slab ndikulembapo pansipo saka ngomponya munthu azungu sapanga amasunga marekodi ndiye muna tikatine kuti tikuzosanga samazo amana tikati tipise njira imene munthu amana apha abusa a John Chilembwe ndi agane tikadoya ndi futi chanda ichwa namba. Yes. Komanso malo amana anayikidwa ku Esperance Estate kumalo komwe bambo Stuart Mogg muthanzana ndi Andrew Stark anapanga maki kuti penepene ndi apo. Tsono mukamamva kuti mbiri kukambidwa mosiyana ndimene ni mwafufuzira kapena mene takulira tikumala kuitsa pati kuopsa kwake nkotani mwe timalizira mzoopsa kwambiri andi vuto lipo ndona kuti zimene zimatipeza tipangika research yabwino imafuna kuti creation of facts ndikanakonda kuti kunakhala ndithu mayiko anzathu ku ngati ma university athu ngati chansako kunakhala muna section ya Chilembwe section yonkhala research ya munthu wa John Chilembwe uja kufufuza kuti peze ma facts onaona kuti fufuze bwino alemekezere bwino taona anthu akuitanisa matupi mafupa anthu awo kutoka kunja kumwana sokonekera kusayikaso maulemu tena South Africa anaitanisa mai Sala Batman yamwana mtenga azunga muzuza kunja aneso malaika so tupirawo kusalika maulemu ndiye kusokoneza kwa history sikwa bwino koma chikusupanza history sokonekera chonna kuti history yathu tunaisiya kwambiri timalimbira kwambiri phuza za azungu fine ku primary school mwana wasalifa pacho mamuzira kuti who saw Lake Malawi in 1616 kapena kuti who discovered the Cape of Good Hope the Cape of Storms mwana wasalifa za Chinese ministers pena kulephera kuzwa kuti ayingosogomani chikusa napanga chani ujeni sangala napanga chani chabwino so mwina nguthika kuti ena ali ndi nkhanzo la kufuseni mungathe kulolera kuti mu fotokozere akakupezeni bwanji komanso kuti angave bwanji mbiri imene munakupitira kuchokera pano pa MBC. No, ineyo akuza kundipeza palibe vuto akuza kundimbira phone namba ndo ndichani 0995 164 404 muneneso nangasimu 0995 099 164 404 yeah 0995164 ni namba yake ya nkulu sitimachita pano patikambe kupereka nambala koma iyi ndi program imene timafuna kuti tukupaseni mpata ndi mbiri yathu ya dziko lino ndipo mwina mungamakambira muja ndi maganizo anu awasimaganizo awailesi ya MBC koma nkutheka kuti pali wena amene afuna agwizane nanu kapena tsutsane nanu kumene zimene history ma schools of thought sizolesa ramakani school of thought koma mafusa nkhani ya nawo akazi awo yoti mwina sina kalimbirane pano koma ilipo ilikiriye kuna kuti zinachitika ndi chani komano mwina ina kufuna uziwaso kuna program ina nthawi I think limene tichite so nthawi ina chifukwa tidziwe kuti kodi anawa anapita kuti nanga mkazi wake wa Ahmad Aida Chilembwe anapita kuti komanso ena makamba zoti anapita kwa America amaganiza chani yes komanso school of thought imene sulisinga ifotokoze chimene chimapangisa anthu anapita ku America acho fata apata chimene tisimikize tuwa kuna kuti tafotokoza mbali imodzi kuna kuti marekodi ena kapena mbiri kufotokoza kuti anaphedwa tafotokozera tikoso kubwera pano kufotokoza kuti amene anapita ku America amene chifukwa chani amakwisa chilo chani chifukwa mbiri imene inachokera pati palipo so inachokera pomwe tikoso kukambirana koma chichachidziwikire chimene mukuchidziwa ino chachikulu msinkhu history timakwisa chilo kwambiri marekodi pali makakhala munthu otchuka kwambiri pamakhala zinthu zimachitikira pamakhala mbali yatimati myth ndi nkhani yoti akuti
sizimalephera kwa munthu ochuka tikati Bob Marley anafa bwanji iye anamuyikira utsi wa cancer mujeni iye anatere anaponda singano munthu alese otchuka timati legend a historical legend figure ikulu amakhala ndi nkhani zake za zosamveka bwinobwino ndekukulako ndi amene ndi big mu history munthu alese big mu history panda zimene zonso ndikuti si big so mizo ndechilembwe ndi big man mu history ayina ndikhali ndi nkhani tinatake tomati anayi amasunga hosi kuseri kwa ndakuza anakwera phiri achiti mafanje ndiye paliso wakhala kuti abusa je anathawa pa hosi kuseri kwa phiri ndiye muthu akuona kulumikizana funa abisira kumphanga kuseri kwa phiri kusika kumatsikiro yake anthu sanaone anthu anena kuti chani amasunga hosi kuseri kwa phiri la so ndikani zazo zimanenedwa chabwino apo imene inali programu yathu ya tikambe kuno ku MBC nande Mr Chris Nawata amene ndi wafufuza nkhani zambiri tabweretsanso tsiku ina tifufuze za munthu wina mdziko muno kuti kambira komanso mwina ana amene tikubadwa masiku ano fe tizidziwa kuti chokera kuti tili pati komanso tikupita kuti pata tsiku lina zinalanga ndi Emmanuel Twala makowana onse is goodbye. Zokupanga upgrade package ya GoTV zija ndizabwino koma zokupasa package ya pamwamba tipopoke ndi GoTV. Pangana upgrade package yanu ya GoTV lero kuti tikonjezereni ma channel ndi step up. That's huge. I know. Ngati muli pa GoTV Max tizakupangana upgrade kupita pa GoTV Super ndipo muzizaonera ma channel apa GoTV Super Plus. I like the sound of that. Pesani phindu lalikulu, pesani chisangalalo chochuluka. Lucky day. Perfect! Zipangeni upgrade kuti mupeze zambiri ndi GoTV. Let's do this. Pangana upgrade lero GoTV